قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым, Аллагьу Таалагъа артыкъ этмейген кюйде минг-минг макътавлар болсун. Аллагьу Таала бизин алда чыкъгъан умматланы арасында 124 000 пайхаммар йиберген, шо пайхаммарланы барыны да арасында лап да сыйлы уммат этип бизин умматны, шо Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва салламны умматындан бизин этген саялы Аллагьгъа минг-минг макътавлар болсун, къардашларым. Къуранда оьзю Аллагь айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس. Сиз болдугъуз халкъгъа чыгъарылгъан умметлени лап да сыйлысы деп айта. Бизин уммет Къуранда Аллагь токъташдыра сыйлы болмакълыгъына, къардашларым. Биз барыбыз да сыйлыбыз шу умметде болмакълыкъ булан. Шу бизге Аллагь берген шу ниъмат, ислам дин, бусурман болмакълыгъыбыз, шу уллу ниъмат, шундан уллу ниъматны Аллагь бермеген биревге де, къардашлар. Адамны нечакъы гючю бар буса да, гьакимлиги бар буса да, байлыгъы бар буса да, биз къарагъан заманда бир ниъмат гёреген затлар барысы да аз затлардыр, тарыкъсыз затлардыр. Шону арасында бусурманлыкъ, Аллагьгъа инанмакълыкъ болмагъан сонг, къардашлар. Неге тюгюл эсе, шо бары да бизин гёреген затлар шу дюньядагъы бары да дюньяда къалажакъ. Адам юрегинде иманы ёкъ буса, бусурман тюгюл буса, къардашлар, ахыратда бир пайда да ёкъ оланы бирисинден де. Шо саялы Аллагь берип, халкъгъа берген ниъматланы лап да уллусу, къардашлар, бизин бусурман динге тюзлеп, шулай межитге юрюйген, Аллагьны эсгереген, Аллагьны таныйгъан къулларындан этмеклиги Аллагьны, шодур, къардашларым, лап да уллу ниъмат, валлагьи. Аллагьу Таала бизин дюньягъа чыгъарып, инсанланы бошуна къоюп къоймагъан, уьстюбюзге кёп аманатлар салгъан, къардашларым. Къуранда оьзю Аллагь айта: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. صدق الله العظيم. Аллагь айта оьзю: биз шу аманатны, деп айта, кёклеге, етти де къат кёкге, ерлеге, тав-ташлагъа салдыкъ, деп айта. Шолар шу аманатны гётермеге бойнуна алмады, деп айта. Сонг Адам пайхаммарны яратгъан заманда, дей, Аллагь айта, шу аманат, шулай аманат бар, шуну сен де, сени зюрриятынг да гётеремисиз деп, бугъар, Адам пайхаммаргъа айтгъан заманда, Адам пайхаммар айтды, дей, о аманат не затдыр, деп айтды. Адам пайхаммаргъа англатгъан заманда, Аллагьны дини, шо дин булан юрюп, Аллагьгъа мутиъ болсанг, сагъа женнетлер болур, Аллагьны разилиги болур. Асилик этсенг, гьакъуба болур, азап болур деп айтып, шо аманатланы барын да, динде биз юрютме тарыкъ затланы барын да Адам пайхаммаргъа англатып, шоланы юрютгенде болагъан савапны англатгъан заманда, Адам пайхаммар шону бойнуна алды деп айта. Мен де, мени зюрриятым да юрютербиз шону деп айта. إنه كان ظلوما جهولا деп айта. Адам пайхаммар оьзю англамады деп айта бойнуна алып къойгъан затны. Шо къыйын зат аманатны юрютме, къардашлар. Амма къыйын буса да, бизге салынгъан шо аманат, ислам динибиз, къардашлар. Дини булан юрюсек, динибизге къуллукъ этсек, Аллагьыбызгъа къуллукъ этсек, бусурманлыгъыбызны юрютсек, шо аманат, Аллагь бизин уьстюбюзге салгъан аманатны биз тюзетген адамларбыз, къардашлар. Шо динни къойсакъ, къаркъарабыз, гьавабыз айтагъанны, халкъ арада нетип къояр деп айтып, халкъны разилигин алып яшавну юрютсек, шо Аллагьны аманатына биз хыянат болабыз, къардашлар. Биз хантавбуз, гъапулбуз, къардашларым. Динге къуллукъ этмекден кёп адам гъапул. Кёмек этмеге тарыкъ Аллагьны динине. Аллагьны динине кёмек этмекликде оьзюню де, малын да, бир затын да къызгъанмагъа ярамай, къардашлар. Неге тюгюл эсе, Аллагь яратгъан Есибиз чи бизин. Дюньябыз юрюлгенни сюе бусакъ, динге, Аллагьгъа кёмек этмеге тарыкъбыз. Ахыратыбызда талайлыкъ сюе бусакъ, шо динге кёмек этмеге тарыкъбыз, къардашлар. Аллагь оьзю айтып тура чы, яратгъан Есибиз: «إن تنصروا الله ينصركم», — деп айта. Гьей, герти кюйде иман салгъан мени къулларым, деп айта Къуранда Аллагь. Эгер де сиз Аллагьны динине кёмекчи болуп, Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам пайхаммарыбыз гелтирген ислам динни къатты тутсагъыз, деп айта Къуранда Аллагь, янсуркум, сизге Аллагь кёмек этер, деп айта. Бугюн бусурманлар аякъ тюпде тапталып турмакълыгъы, къардашларым, капирлени тюбюнде къалмакълыгъы, къардашларым, шо динни тутмагъанлыгъыбыз бизин. Динге кёмекчи тюгюллюгюбюз бизин, къардашларым. Биз эс табуп, бизин аталарыбыз, бизден алдагъылар шу динни арив жавгьар йимик этип, тап-таза кюйде гелтирип бизге тапшургъанда йимик, биз де гележек наслубузгъа тапшурмасакъ, яхшылыкъгъа къаравуллама зат къалмажакъ, къардашларым, бизге. Биз къарасакъ тарихге, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавуна, ону сыйлы асгьабаларыны яшавуна, нечик олар ислам динни гётерген, нечик къатты хаси тишлери булан тутгъан болгъан динни, къардашларым, олар. Олагъа къарагъан заманда биз оьзюбюзню динчилербиз деп турагъанлар да нечик зайып экенибизни англайбыз, къардашлар. Бусурман тарих булан, йыллар булан 19-нчу йыл бусурманланы башын тутгъан болгъан Умар асгьаба, Умар ибн Хаттаб радияллагьу ангь, экинчи халифа пайхаммардан сонг. Бу бир бусурман йылны шо 19-нчу йылында асгер онгаргъан Шамгъа дав этмек учун. Шам вилаятны, Шам вилаят Сирия бой, гьатта Дагъыстангъа ерли геле болгъан деп эсгериле. Муну Шамны елеген болгъан, оккупировать этген болгъан Римский империя. Шо Шамны азат этмек учун, араб халкъ, шоланы динге чакъырмакъ учун асгер онгаргъан Умар асгьаба. Бу асгер кёп адам барып дав этген Шамда. Дав этеген заманда олар кёп керенлер кёп болгъан душманны асгери, бир бусурманланы бир къучагъын, бир тайпаларын олар есирге тутгъан, пленге. Шо пленге тутулгъан асгьабаланы арасында болгъан Гьузафатны уланы Абдуллагь деп айтылгъан гиши. Шуну хабарын хабарламагъа сюемен сизге. Тутуп бу есирлени де, пленниклени де бу бара пачасыны ягъына римлени асгери, буланы пачасыны аты болгъан о вакъти Къайсар деп айтылгъан пача болгъан, римни пачасы. Бу эшитген болгъан бусурман халкъ гючлю дав да эте, амма къанын да, жанын да, бир затын да къызгъанмай Аллагь ёлунда деп эшитген болгъан Къайсар. Муну бек умуту болгъан, шу бир бусурманланы тутсам, шоланы яхшы синдирип, шоланы мен дининден къайтарарман деп, шулай къасты болгъан. 300-ге ювукъ асгер бусурманланы тутуп алып баргъан Къайсарны алдына. Къайсар буланы сынамакъ учун, тергемек учун чакъыргъан, бирисин гелтиртген алдына багъып. О да болгъан шу Абдуллагь, мен оьзюню гьакъындан хабарлама сюеген, Абдуллагь деп айтылгъан асгьаба болгъан, Гьузафаны уланы. Бу Абдуллагьгъа айтгъан бу: «Мен сагъа эки зат беремен тангламагъа, выбирать эт», — деп айта. «Я да мен сени оьлтюремен, — деп айта, — я да сен бизин динге гелесен, христианский динге, мен сени йиберип къояман». Абдуллагь мюгьлет де токътамай айтгъан: «Аллагь, — деп айтгъан, — динимни мен бир мюгьлет, бир секундгъа да алышдырмажакъман, нетип къойсанг да, — деп айтгъан. — Оьлмекни къабул этемен мен, — деп айтгъан. — Оьлтюрмен, — деп айтгъан, — амма тек мен сен айтагъан затгъа гелмеймен», — деп айтгъан. Абдуллагьгъа бир яман, бир грозный кюйде, бир яман къарав булан бир хыйлы заман къарап тургъан бу гиши, къоркъутмагъа сююп. Сонг артда муну бир яхшылыкъ ёл булан алайым гьали, мал-матагь айтайым бугъар, предлагать этейим деп бу айтгъан. Къырыйында олтургъан янгы етишген бир арив къызы болгъан, пачаны къызы. Бу айтгъан: «Сен къатты яшгъа ошайсан, — деп айтгъан. — Сен ислам динни къоюп бизин динге гелсенг, — деген, — шу къызымны да беремен, — деген, — сагъа эрге. Пачалыгъым яртысын да беремен», — деп айтгъан. Абдуллагь: «Сени къызынгны мен тилегенмен, сени къызынг магъа тарыкъ тюгюл. Пачалыгъынгны яртысы да тарыкъ тюгюл магъа, — деген, — магъа ислам дин тарыкъ», — деген. «Валлагьи, — деп айтгъан Абдуллагь шо вакъти, — савлай Рим вилаятны да магъа берсенг сен, — деп айтгъан, — бары да байлыгъы булан, араб вилаятны да барын да магъа берсенг де, — деп айтгъан, — бир мюгьлетге де мен танглагъан ислам динни мен ташламасман». Булай айтгъан заманда пача уруп башын гесип къоюп болагъан. Бек ачувланып бу айтгъан: асгер башчысына: «Ал шуну, ташла шо лап яман ерине туснакъны», — деп айтып, сюйреп муну алып барып туснакъгъа ташлагъан. Бир хыйлы заман бу Абдуллагьгъа булар аш да бермей, сув да бермей сакълагъан, амма пача айтгъан: «Шо оьлюп къалмасын, къарай туругъуз», — деп айтгъан. «Ачындан оьлюп къалмасын шо», — деп айтгъан. Абдуллагь ач да болуп, уже къаркъарасын гётерип, муну башы салланып юрюйген болгъан. Шончакъы да бек ач болгъан. Пачагъа айтгъан: «Валлагь, узакъ къалмай шо оьле шу гиши. Шулай бек ач гьали шо», — деп. О заман пача айтгъан: «Бир арив яхшы кюйде къызартып донгуз эт де», — деп айтгъан. Арив бир кёп зат булан, хаба булан, кёпшюм булан чагъырда алып барып салыгъыз шону туснагъыны ичине деп айтгъан, клеткасыны ичине. Алып барып салгъан. Тюшге таба салгъан, артындагъы тюш болгъунча къойгъан, Абдуллагь тийип де къарамагъан шоланы бирисине. О заман бу ажайыплыкъ этип бу пача: «Чакъырыгъыз аны алдыма барып, гелтиригиз», — деп, гелтирип Абдуллагьны. Бугъар айтгъан: «Мен сизин динигизни гьакъындан аз-маз англайман. Чарасыз болса, шону ашама ихтияр бер чи, донгуз этни, неге ашамадынг?» — деп айтгъан. Абдуллагь айтгъан: «Ама инни аъламу, мен билемен», — деп айтгъан. «Чарасыз болгъан заманда жанын сакъламакъ учун, оьлмесден къалмасгъа, шу донгуз этни магъа ашамагъа динибиз гьалал этген», — деп айтгъан. «Амма мен шону ашамажакъман, — деп айтгъан, — шо чагъырны да ичмежекмен, сувсайымда оьлсем де, сени йимик капирни бизин динибиз уьстюнден мысгъыллап кюлемесин учун шону мен ашамажакъман», — деп айтгъан. Бу айтгъан: «Илигиз шону апарып шо илмекге», — деп, къолларына байлап, эретургъузгъан шо эки де къолун да герип, артында там. Асгер башчысына айтгъан: «Къоркъутма сюе гьали муну. Айт окъчулагъа да, сонг сюлче атагъанлагъа да, шогъар багъып атсын окъларын, тек къаркъарасына тийдиртмесин», — деп. Эретургъан Абдуллагьны алдына чыгъып, окъ-жаялар ура, бетини эки ягъына, къаркъарасына тиймей, къырыйына ура, окълар ата, сюлчелер ата, гёзюн де липиллетмей, къатып токътай Абдуллагь. Сонг артда айта: «Сени мен оьлтюр, оьлтюр, алдынгдаман чы», — деп. «Оьлтюрсенг де, мен сени дининг къабул этмеймен», — деп айта. «Мен ислам динин ташламажакъман, этип къойсанг да», — деп айта. Сонг бу Къайсар пача айта: «Гелтиригиз шо баягъы уллу къазанны», — деп, бир уллу чоюн къазан гелтире. Ичин толтура майдан да, тюбюне яхшы от да ягъып, шо къазанны майын шакъырлатып къайната. Абдуллагь да бар, къарап тура. Алып геле йиберип эки есирни, шо пленге тутулгъан бусурманланы, Абдуллагьны алдында бирисин къазан ичине ташлай, ташлагъан мюгьлетинде сюеклери къалкъып къала, ирип къаркъарасы. Бирдагъысын ташлай, бир тютюнге айланып, шо къаркъарасы ирип къала. Къайсар пача айта: «Шу къазангъа мен сени ташлайман, ахырынчы мен сагъа шанс берип тураман», — деп айта. «Сен къоясан ислам динини, къабул этесен мени динимни, мен сени йиберемен, бир зат да этмеймен сагъа, оьлтюрмеймен», — деп айта. Абдуллагь айта: «Мен сени дининги къабул этмеймен, гьей пача», — деп айта. Сонг ишара эте оьзюню асгерлерине, алып Абдуллагьны гётерип шо къазангъа багъып барагъан заманда, Абдуллагьны гёзьяшлары агъылды деп айта шо ерде. Бу Къайсар пача сююндю дей, гьали бу сынды бугъай, валлагь, деп айтып. «Гьа, не ойлашасан?» — деп айтды. «Мен сагъа айтгъанман ойлашагъан затымны. Мен динимден бир мюгьлет, бир секундгъа да арт бермежекмен», — деп айтды. «Неге гёзьяшларынг агъылды, йыладынг дагъы сен?» — деп айтды. Абдуллагь айтды деп айта: «Валлагьи, ма абкани илла инни кунту аштагьи ан якуна ли алфу нафасин». Аллагь гьакъ учун, деп айтды дей. Мени гёзьяшларым агъылмакълыкъ, деп айтды дей. Мен гёзьяшларым агъылып къыйналдым. Аллагьу Таала магъа неге бир тюгюл яшав, бир тюгюл ругь бермеген экен, жан. Аллагь магъа 100 яшав, 1000 жан берип къойгъан эди буса ругь, шоланы гьар бирисин мен неге Аллагь ёлунда шу къазанда къайнап оьлюп, шону Аллагь ёлунда къурбан этип болмайгъанлыгъыма шогъар къыйналып йылайман. Бу булай айтгъан заманда Къайсар пача оьзю юреги сынды деп айта. Гертиден де къатты, шу оьзю къаравуллайгъан кюйде адам болуп чыкъды деп айта. О заман Къайсар айтды дей, муну оьлтюрме де сюймегендир де, Аллагь юрегине салгъандыр шолай. Яни Къайсар пача айтды дей: «Гьей Абдуллагь, — деп айтды дей, — мен сени оьлтюрмеге сюймеймен. Сен мени мангалайымны оьпмеге этсенг герек, гьюрмет этип магъа, мен сени йиберемен», — деп айтды. Абдуллагь айтды деп айта: «Мен сени мангалайынгны неге оьпмеге этейим? Сен мени мангалайымны оьпмеге этгенни де сюймеймен мен», — деп айтды. Къайсар айтды деп айта: «Сен мени мангалайымны оьпмеге этсенг, сени де йиберемен, шу есирлени арасында 80 бусурманны да сени булан азат этемен», — деп айтды. Абдуллагь айтды деп айта: «Этмесмен мен шону. 120-ны азат этемен», — деп айтды дей. Абдуллагь айтды дей: «Шунда гелген мени булан бирче пленниклер, есирлер бар, бусурманлар, 300 адам. Шо 300 адамны йиберемисен, шоланы жанын къутгъармакъ учун, шоланы авлетлери, агьлулары къарагъан уьюнде, шоланы жанын къутгъармакъ учун мен шону этермен, барын да йиберемен сагъа деп айтды. Бу айтды деп айта, Къайсар, йиберемен деп айтды. Шо ерде Абдулла шону мангалайын оьпе этди деп айта. Къайсар пача шончакъы къатты пача, 300 де адамны да йиберип, булар булан бирче бир дагъы 30 къул да берди деп айта. Сонг кёп зат алтын да берип, булар савгъатлар да этип, берип йиберди деп айта. Гертиден де сиз герти бусурманлар, герти динигизни тутгъан адамлар экенсиз деп айта. Булар алып, 300 де есирин де Абдулла гелди деп айта Мадина шагьаргъа. Бу есирге тутулгъан бусурманланы арасында да болду инкарлыкъ этгенлер. Шону неге сен мангалайына оьпдюнг деп айтып. Мадина шагьаргъа гелгенде де бирлери ягъалып, шону бираз къатып тургъан буса яхшы болажакъ эди дагъы шу деп айтып, бираз Абдуллагьгъа сёз тийдиртме сюегенлер болду деп айта. О заман Умар асгьабагъа гелди деп айта халифагъа бу хабар. Халифа чакъырып, халкъны да жыйып, Абдуллагьгъа бек сююнюп айтды деп айта. Бусурман адамны къаны бек абурлу бизин динибизде, бусурман адамны оьлтюрме ярамай биз себепли болуп. Сен шу бусурман къардашларынгны къутгъармакъ учун бек яхшы этдинг, шо пачаны мангалайын оьбюп. Гьар бир бусурман адам шу хабарны эшитген сени мангалайынгны оьпмеге тийишли, мен башлайман сени мангалайынгны оьпмеге деп айтып, Умар асгьаба туруп, абур этип, Абдуллагьны шулай мангалайын оьпдю деп айта, къардашлар. Муна болгъан герти бусурманлар. Муна болгъан герти Аллагь ёлунда къанын да, жанын да къызгъанмайгъан эркеклер, муна шолар болгъан, къардашлар. Шулайларгъа оьзюбюзню урушдуруп къарасакъ, къардашларым, нече де бек англайбыз бизин осаллыгъыбызны. Олай пачалыкъ берип къоймакъчы къайдадыр? Динни яртысын пачалыгъын да береди, къызын да береди эрге, динин къойгъан буса. Гьали бизинкилер нечик эте? Намаз къылма да онгай бермейген ерге барып ишлей, дюньясы да. Субгьаналлагь, къардашлар. Нечесе йыллар охуй, школаларда охуй, университетлерде охуй, дежурстволагъа бара, ишлей, къазана. Адам шавлу динин юрютюп де болмай, эки якъгъа чыгъып гете. Не учун? Гележегим саялы. Аллагь бизге берген 50, 60 йыл, 70 йыл, 80 йыл максимум яшав. Ону 50 йылын ишлеп токътай буса да бир зат эди. Бу сагьат мен де билемен, сиз де билесиз, 70 йыллар битген адамлар бар, Москваларда гьар ерде ташланып тура. Гележегин ойлай, онгара, субгьаналлагь. Гележегин зат адам. Мен айтмайман охумагъыз деп. Мен айтмайман образование алмагъыз деп. Мен айтмайман ишлемегиз деп, къардашларым. Адамлыгъын да, оьзденлигин де сакълап, миллиард йыллар гетсе де битмейген ахыратына пуршав этмейген кюйде, муна шолай яшамагъа тарыкъ адам дюньяда яшагъан сонг. Постун тас этмеймен деп, гелеген харж, акъча гесилип къалмасын деп, азмы арабызда оьзюнден оьрдеги, бир канза оьрдеги гьакимлени гьар ерин ялап, ялынып, жамаатны да гьайын этмей, биревню де гьайын этмей, шолай ялынып турагъанлар азмы, къардашлар? Муна шолай болма ярамай деймен. Адамны тас этмеге ярамай бусурман адам. Гьадисде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта чы: «Утлубул гьаваижа би иззатил анфус, фа иннал умура тажри бил макъадир». Таргъиб китап, бу гьадис китапда эсгере. Сиз дюнья яшавугъузда сизге гьажатлы затны талап этигиз, адамлыгъыгъыз булан, бусурманлыгъыгъыз булан, эркеклигигизни тас этмеген кюйде деп айта. Билигиз деп айта. Гьар бир дюньяда юрюлеген ишлер Есибиз Аллагь къадар этип юрюле барысы да, къардашлар. Бизге рызкъылар да пайлангъан. Бизге оьмюрлер де пайлангъан. Шу Аллагь гёрсетген рызкъыдан артыкъ бир гесек ютуп да болмажакъбыз. Аллагь гёрсетген оьмюрюбюзден артыкъ бир секунд яшап да болмажакъбыз, къардашлар. Неге дагъы биз намусубузну тас этебиз? Неге дагъы биз динибизни юрютмейбиз, динибизни къоябыз экинчи ерге? Гележегибизни онгарабыз деп айтып, неге биз 50, 60, 70 йыл яшайбыз, ишлей, ишлей, ишлей туруп, шо ишлей туруп оьлюп гетебиз, къабургъа гиребиз. Я субгьаналлагь. Дюньяны талап этип, женнет къазангъан адам бармы, къардашлар? Дюньяны талап этип, Аллагьны разилигин алгъан адам бармы, къардашлар? Бердими Аллагь бизге дюньяны? Шо дюньяны бизге берген заманда, шо дюньяны кисада къоюп, Аллагьгъа шюкюр де этип, динге де кёмек этип, жамаатгъа да кёмек этип, юрекде Аллагьны да, иманны да, динни де сакълап яшамагъа тарыкъ. Ону шолай яшагъыз деп буюра бизге Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам. Бир затгъа да къарамай гьалигилер, къарасанг. Топуракълагъа къарасанг, бир имансыз зелёнка этип бере орамны, къантдырып туруп орамда уьйлер ишлей. Жамаат ери, гьарам чы сагъа. Неге ойлашмайсан ону сен? Яшларыгъызгъа къарасанг, орам бойда тура шо яшларыгъыз, айланып мадрасагъа гирип гелмей хыйлыларыгъызны яшларыгъыз. Не болажакъ о яшларыгъыздан гележекде сизин? Аллагь бир яхшылыкъ, ниъмат этип сизин уланыгъызгъа къатын алагъан, къызыгъызны эрге береген тойлагъа къарагъыз. Я къарагъыз, биз чи эргишилербиз, алгьамдулиллагь, къардашлар. Я биз чи бусурманларбыз. Азгъына да бизин гюллемеклик, къайырлыкъ, ревность ёкъму? Я къызы эрге барагъан уланы къатын алагъан сизин къатынлагъа къарагъыз шу тойларындан кюйде. Ягъылып, сюртюлюп, къаркъарасына гьар саны гёрюнеген кюйде опуракълар да гийип, капирлерден бузукъ чу бизин, сизин тойларыгъыз, къардашлар. Шуму бизин адамлыгъыбызда, бизин бусурманлыгъыбызда? Эргишилер эргишиликни юрютмесе, адил боламы ожакъда да, юртубузда да, къардашлар? Я къардашлар, ярамай бу кепде яшамагъа. Шу Абдуллагь ибн Гьузафаны хабарыны, я, булай болма болмай буса, гьалиги замангъа гёре сама, эргиши болайыкъ, аявлу къардашларым, ярай буса. Юрютейик динибизни. Валлагьи, арив тюгюл барагъан къайдабыз. Дюньябыз саялы, дюньябызгъа бир азгъына хайыр геле буса, ахыратны да, динни де, Аллагьны да унутуп гетген болурбуз. Шулай яшама ярамай, къардашлар. Герти гележекни онгарагъан адам ахыратны онгармагъа тарыкъ. Ахыратда нечик болажакъ? Пайхаммар алайгьиссалам айтып тура гьадисинде, саллаллагьу алайгьи, Бухариде, Муслимде гелтирген гьадис: «ما منكم من أحد إلا سيكلمه الله، ليس بينه وبينه ترجمان». Сизин биригиз де къалмажакъ деп айта Пайхаммар алайгьиссалам, Аллагь булан сёйлемей туруп къыямат гюн. Арада бир де таржуман, бир де таржума этеген арачы ёкъ кюйде, туврадан бетге-бет Аллагьны алдына барып эретурабыз, Аллагь булан сёйлежекбиз барыбыз да. Я, айтгъанын этмей, милицияны алдына барып эретурма къоркъабыз чы биз. Аллагьны алдына нечик эретуражакъбыз? Эретуражакъбыз, борчлу болажакъбыз Аллагьны алдына эретурма, къардашларым. Бир де арачы ёкъ кюйде. Пайхаммар айта: «فينظر أيمن منه فلا يرى إلا ما قدم». Адам къоркъгъанда нечик бола, эки янына багъып къарай, къачма ер излеп, бир къутулма ер излеп, шулай онг ягъына багъып къаражакъ деп айта. Дюньяда этген амалдан къайры затны гёрмежек. Яхшы амал этди буса, яхшысын гёрежек, яманын этди буса, яманын гёрежек. Сол якъгъа багъып къаражакъ, сол якъда да оьзю этген амалдан къайры затны гёрмежек дей. Алдына багъып къаражакъ, гёз алдында жагьаннемни отун гёрежек деп айта. Шолай да айтып, артындан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «فاتقوا النار ولو بشق تمرة». Жагьаннемни шо отундан къутгъарыгъыз оьзюгюзню, хурманы гесегин садагъа этип буса да деп айта. Къардашлар, амал этмесек, Аллагьгъа ювукъ болуп болмайбыз. Бизин де жагьаннемни арасында пердевлер, барыв, сакълавлар биз этген амаллар, къардашлар. Амал этмесек болмайбыз, ахыратда да гележегибизни онгарып биз. Миллиард йыллардан битмеген ахыратыбызгъа биз бурулуп да къарамай, сюйгендей дюньяда сюрюп, айланып, жумада бир керен гелип, жума намаз къылгъанны унутуп къалабыз, къардашлар. Валлагьи, бу сагьат ойлашып, пикру этип къарасакъ, къардашлар, барышыбыз яхшы тюгюл. Жагьаннемни алдына баргъан заманда алдыбызгъа салмагъа бир аз самагъа да амалларыбыз тарыкъ, къардашларым. Оразаларыбыз тарыкъ, заманында къылгъан намазларыбыз тарыкъ, борч намаздан ятып юхлайбыз, санын этмей. Рамазан ай санын этмей, ораза тутмай къоябыз. Малларыбызны закатларын чыгъармай къоябыз, садагъа. «فاتقوا النار ولو بشق تمرة» деп айтды чы. Жагьаннемден сиз оьзюгюзню къутгъарыгъыз, ярты хурма булан сама садагъа этип деп айтды. А юртда азмы пакъыр-мискинлер? Азмы ярлы яшай